ГӀалгӀашта унзара е, Ӏаьржача енача ханах е, 1944-ча шера февраль бетта 23-ча дийнахьа ена Ӏуйре. Цу хана цхьатарра дӀа а гулдаь, бехк-гонахьа боацаш, шоай мехках даьккхар турпал гӀалгӀай къам. Цу тайпара харцо хиннаяц къаман вахара юкъе. Советий Ӏаьдал отташ а, из чӀоагӀдеш а, цаӀ санна лаьтта а, йоккхача даьхен кхерам тӀаэттача, турпале духьале еш лаьтта гӀалгӀай къаман моастагӀий хилар Сталина Ӏохьакхача къоаламах. Цар дӀабугача хана, бакъдар дийцача, укх юрта хьадийцар фуд аьлча, са юрта собрани е хьалтӀадоагӀа аьнна, бӀе лаьттаб, юрта окружить даь, бӀе лаьттаб, бӀе болаш хиннаб, болаш хиннаб. ТӀаккха собрани е салтий оттабаь хиннаб, оттабаь салаӀа баьхкаб аьнна. СалаӀа хьатӀабаьхкаб аьнна. Юрта собрани даха деза аьнна, хьал арабаьха маӀа нах, 17, 18 шу мел даьнна маӀа саг дӀа а вига, собрани аьнна хьагулбаь, цигара го баь, чу ца боахкаш битаб. Ӏаш ца боахкаш, цигара сразу дӀа а ийца, дӀабигаб уж цар. А кхалнах цул тӀехьашка делкъа ха хулача хана дӀа ара а баьха, кхалнах тӀехьа дӀатӀабига, дӀабигаб укх юртара. Бакъдар дийцача, укх юртара бигараш-м тха нах-м вӀашагӀбоахкаш, шоай дезалца дӀабига моттигаш я. Уж даьй кхалнах вӀашагӀ ца кхеташ дӀабига моттигаш я яхаш дувцар да. ЧӀоагӀа халонаш Ӏайша, чӀоагӀа саготонаш хиннай, бакъдар дийцача, цу наха. Ма шийла во Ӏуйре хиннай-кх из, ма теша хала долаш, дега дешаш хиннад-кх уж, мехках вала веза яхараш. Харцо котдаьнна ди хиннад, цкъа а даьнна бакъдар хьа ца доалаш Ӏац. Цох тешаш, Даьлагара дехаш, шоаш юхабахкалга сатувсаш, дог ца долаш хулаш, цӀера машенашта ховш беча хана. Укх вай шаьрача, укх лохерча юрташкара арабаьнна, тха дас хьадийцачох яхар со-м цига ма ваь вац. Укх шаьрача, укх лохера бахачар-м кӀезиг-дукха цхьацца йолча фусамашкара яа хӀама хьаэца вӀаштӀехьадаьннад, хӀана аьлча, уж болаш бола салтий къиза боацаш моттиг нийсъеннача метте цар хьааьннад: хьал котам елаш, жур хьоалаш, хьажкӀа хьоалаш, из моттиг елаш яхаш, цар хӀама хьаэцай. Но цхьабараш цхьаккха хӀама йоацаш, духьал шоай тӀадувхача хӀамашца хьаарабаьнна. Особенно хӀанз тха дас хьаалар аьлча, хьал лоамара Ӏоарабаьнна нах бий, лоамара Ӏоарабаьха нах. Особенно хила дехьархой, вай лоамашкара Ӏоарабаьха нах, цхьаккха хӀама доацаш, духьал шоай бедаьха килжи, бераши мара хӀама доацаш Ӏоарабаьнна нах, уж моцал дукха байра йоах. Царна, бакъдар дийцача, е ахьа, хьога цхьаннега хилча доалаш мичад, е вайнах, вайнах ма дий вай. Ӏа ийцар екъаш. Екъа-екъаш. ЧӀоагӀо е, нийслуш, хӀанз даже цкъа дийнахьа цкъа яал йолаш йола хӀама, кхозза а езаш йола хӀама дийнахьа цкъа яал мара йоацаш, из хӀама юха а еза, массанена дакъа деш, дӀакхачийта гӀерташ, из хӀамаш леладаьд цига. ХӀамаш леладаьд, хӀамах бокъош ца беш, хӀама Ӏокхаьчача хана, хӀамах бокъош ца беш, хӀама деш наха-м дӀабахе хьадахьаш, лелалуш, кегий нах болча хана хӀамаш леладаьд. Сай вежарий къаьстта яхар. Тхо даха хьалкхаьчача, со цӀайга аьнна Ӏоараваьлар тха даь-воша. Наср-Корте Ӏа цӀайга Ӏоараваьлча, милице хьадухьалъяьнна, гӀо дац шо, аьлар Ӏа. Даха йиш яц, аьлар, шо арадоахаш да, аьлар. Вас отсюда выселяют, аьлар, яхаш, гаьнаш метташка Дала тохар ши къематдийнахьа. Из ма аьнна, мегаргда оаш яхар, даьда тха даь-воша, дийша саг вар, Ӏалам деша дийша воша, из хьаькъал долаш вар, бакъдар дийцача. ТӀаккха тхо юха совцадича, сога аьлар тха даь-воша, яле, аьлар, е де, вай Ӏодаьхкача наькъа тӀа хьалчуэха, аьлар, питониге. ХӀама хьавӀашагӀтоха, вай дӀадугаш да ала, аьнна. Со етта хьалчуяхар, цу канала йисте гӀолла хьалчуяхар. Со етта хьалчумеханге аз даь-вешийца дӀааьлча, из даггара Ӏоетталуш елха йолаелар. Ай, фу де йоалл хьо, дӀаяла, йоахар къонгаш, даха дезача мехка даха деза вай. Ӏаьдало яхар диза дац вай, аьнна. Аьнна, аьнна, кийчденна. Тхо кийчлуш латташ, Судабекара машенаца вена хьаэттар тха даь-воша. Массанахьа подходить дергдолаш саг вар чӀоагӀа. ТӀаккха хьаэтташ, тхо хӀамаш дӀатӀаетта, тхо Ӏодоладелар, Ӏодаьхка канцере Ӏокхоачаш, уже са дайра. Са дайначул тӀехьагӀа догӀа лоа доладелар, дунен нах чӀоагӀа доагӀа. КӀувсаш Ӏодехка, цу лаьга кӀалдехкар тхо бераш. Тхо сан зӀамагӀдараш дий, шоаш тхона юххе ура лаьттар са хӀаллакца. ТӀаккха са хӀаллакца сатоссача хана вагонаш хьакхаьчай, дӀатӀаховша деза аьнна, дӀатӀаховшадир тхо. ДӀадахаш тхо Ӏодоладеннача хана, Дала вай везар оаха бахьа никъ ма хьалба. Тхо Ӏодола ма деллинге, даггара белхаш истий ба, даггара ийгаш вагон я, сов чӀоагӀа истий белхаш, тӀаккха тха даь-вешийца аьлар: «Ай, ши салтел ва вайца», аьлар. «Ши лорий вайца, цхьа лорий вайца», аьлар. «Вайна хинна долаш дола хӀама тоаде лорий вайца», аьлар. «Ши салте вайна моховргволаш вац», аьлар. «Ма делха», аьлар, «сабар де, вагон эгаю оаш», аьлар. Из аьнна, сов ца баь, долхаш, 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 машен, поезд наькъа тилла тӀийдий, цу цӀийнах тӀехйоалача хана вагон эга йолаелар тха. Тха эга йолаелча, геттара кхалнах болабелар белха. Вай Ӏочукхувса боахкаш хи чу, вай Ӏочукхувса, ай, бахкац, бахкац, бац, Ӏочукхувсаргдац вай. Вайна да хӀама дац цар, шоаш дергдар даь баьннаб уж вайна, оал Амадо. Са даь-вешийца, сабар де, сатоха, вагон дӀа-хьа эгаю оаш. ТӀехьа чудолхе ма чукхо вай, аьлар. Из ма аьллинге, кхалнах сайцар. Сталин берий стага волаш, мехках даьккхар гӀалгӀай къам. ГӀалгӀай бар тӀем тӀа леташ, фашизм йохаш бежа тӀом. Латтар вайна хала ханаш, даьккхар мехках гӀалгӀай къам. Февраль бетта лоадар делхаш, Идмал йизар эшелон. ХӀара вагоне эзар Ӏургех хьачухьекхар шийла мух. Ноаной истий берий бӀаргех хьаст мо хий дувлар бух. Веннар салташ аракхоссар, дӀабохкадацар мискашта лахь, поезд бодар салот хозар. Ла илахӀа иллаллахӀ. Бакъдар дийцача, цар духьал баьхка, тхо вагон тӀара Ӏодаьлча, ширчаш доахкаш, солозаш яр, аьлар. Шоай тулупа тӀа ювхаш казахаш бар, аьлар, уж хьабаьхка, духьал баьхка нах. Цар тхона дӀа-хьа ийдар, аьлар, семьяш, по семьям дӀаийцар, аьлар. ДӀаийца, цар тӀа духьал дихьаш тхо юрта, клуб мо хинна здани, помещени. Цу помещени чу дӀа а дига цу бийсан, цу сарахьа, кхы дӀа-хьа распределить ма. Цу здани чу дӀачудигар тхо, аьлар, кӀалтесса, йоккха помещени яр, аьлар, клубный помещени. Цу чу чама хӀама яцар, аьлар, кхы обогрев тоъаш яцар, аьлар. Духьал ча дар, аьлар, тхоашка йолаш йола хӀама ӀокӀалтесса, из бийса яьккхар оаха, аьлар, цул тӀехьашка дӀа-хьа ара а даьха, дӀа-хьа бийкъаб ераш. Цу дӀабугаш, сехьа бугаш, хӀара семьяш дӀа-хьа бугаш, маӀа нах болараш, дикагӀа бараш, дӀа балхаш тхо болча заводашка, хӀамашка дӀа-хьа бигаб ераш, Павлодаре нийсбеннаб ераш, городе дӀачу. Тхо долхаш, долхаш даха тхоай метте. Макинский район яхаш яр из, даха Ӏокхаьчар. Тхо Ӏокхаьчача, хӀанз Ӏокхаьчад шо, шерчий вордаш хьаяхкай шо, шо дӀалага. Доахан дукха долаш дий, дукха долаш вордаш яр. Ча чу уллаш хьаена. Цу чу дӀачуховшадаь, ваьнна-ваьннар дӀавугаш, дӀавугаш дӀадигар тхо. ДӀакхаьчача, кӀал цхьа отар хинна моттиг ярий хац, е боша лаьтта моттиг ярий хац. Деррига ша Ӏодоастадаь, цу чу тӀа берзар, керзар, воккха саг вар дӀачуваьккхар тхо. Шийла я чу чу, хала я чу чу, шоай-шоай йола хӀама тӀакхелла, шоай-шоай йола кӀувс тӀакхелла, хьа бераш, бераш кӀалхардаха хилча, бераш тӀабетталора боккхий нах. Чу чу дагӀаш дар тхо. ДегӀа, дегӀа, дегӀа ма дегӀанге, цул тӀехьагӀа юрташка дӀачудуг шо аьнна. Шоай-шоай юрташка дӀачудугаш, Макинский район, из Макинский район я. Тхо дӀадигача, цхьа из чу хинна, бани чу хинна цӀа нийсделар тхона. Нийсденна чу чу дӀачудаьхар тхо. ТӀехьа тӀабоагӀачарна ха деза, фуд вай къама тӀакхаьчар, мел хало лайнай вай даьша-ноаноша, уж беха бац, вай къам турпал да. Из гуш да вай историга хьежача, тӀалаьтта хало мел чӀоагӀа хиннай. Из даь-вошас дийца цхьа хӀама ала воал со, цига хинна халонаш, цига леладаь хӀамаш, моцалаш яр, йоахар йиъ хӀама йоацаш, нах, моцал бийста моттигаш йолаш. ТӀаккха из даь-воша лелалуш саг хиннав тха цу хана, здоровье йолаш, могаш волаш, лелалуш волаш. Цу даь-вошас ваха-ваха, устагӀа ба а бена, из устагӀа кхехка а баь, Ӏаьдалаш чу хьожар йоах. Из устагӀа кхехка баьча тӀа, из устагӀа чу дӀа а баьккха, яй цӀенбаь, цу яьча хьачухургйоацаш юкъ чу хьакха, из моттиг а, из пхудгӀахаш Ӏаьдала чу дера йоахар. Председатель колхоза, председатель сельсовета, начальник милиции кхоъ чу вера йоах. ТӀаккха Асолти, Бийсолти, Товсолти яхаш хиннаб, Султан яхаш хиннаб. Султан оалаш хиннад цар масса. ТӀаккха председатель колхоза аьлар йоах, Султана аьлар йоахар: хӀама сийча даргдац шо, хӀама леладе ма дезий, но хӀаьта башта доале, вай дарж, вайцигара хӀама каца тохаш, хӀама леладе дезар оаш, аьнна, аьлар йоахар. Ай, хӀама дац, Дала хьакхалла хӀама дац, укхо, дац, дац. Ай, хӀама, вож доацалга хов сона, но хӀаьта чӀоагӀа хоза хьаж йоагӀа шун цӀагӀара, аьлар йоах. Дулх кхийкка хьаж йисай цӀагӀа, а хьалаца хӀама хиннаяц цӀагӀа. Цул тӀехьашка цо дийхар дир йоах, боккъала хьай вӀаштӀехьадоале, кхыча юрта вахе, кхыча юртара де из, вай цигара ца деш, уж хӀамаш аьнна. Цигара йоах дӀа а ваха, уж дӀабахар йоахар, вахар со йоахар кхыча юрта. Кхыча юрта ваха а ваха, устагӀа ара баьккха, кашарчара лайха. Ну, устагӀа со хьаба велча, боагӀаш хьаба тигац йоах. Тенна болаш, гибела веш, боккха болаш, хьабоагӀаш, хьаба ца тугаш, со воагӀаш, тӀаккха гаьна 7-8 километр хьава везаш ва со, аьлар, хьавоагӀаш. УстагӀа, тӀаккха аз хьаузбе хьатта Ӏар сона, аьлар, устагӀа. Да, со хьаволавелча, со хьа ме ва хьаболабалар сона, аьлар, устагӀа тӀехьара тӀа. Цецваьннав со, аьлар, бийса, аьлар. Цу бийсан цецваьнна, хьатотташ, тӀаккха со сиха волавелча, сразу сиха болабалар, аьлар, устагӀа. Сиха со хьаволавелча, дегабун бар аз, аьлар, фу даьд со, юха хьажа. 100 метр яц, аьлар, цхьа 50 метр тӀехьашка борз латт сона, аьлар, тӀехьара тӀа этта. ТӀаккха со дӀавода, аьлар, со ма вода, устагӀа боагӀа сона, аьлар. ТӀаккха юрта Дала сона из борз хьаяйтар бахьан, оалар цо, оалар, воккха саг вар из. Сона хьаяйтар бахьан фу дар аьлча, оалар цо, из борз сона тӀехьа этта ецаре, из устагӀа бахьаш чукхоачаргволаш вацар со, аьлар, дӀа ца хийцача, де хӀама доацаш, гучаваргволаш ва со, аьлар, са хана, са хьа а хана. Юрта йисте кхаччалца хьа а вена, цу юрта йисте Ӏотехаш устагӀа бе а бийна, цу устагӀа корта, когаш, чий, нехь, ший мел йола хӀамаш цу берза йита-йита долх чу а денна, из дулх дӀадийкъар аз, йоахар. Из дулх цо хьа а даьккха, цхьа гӀогӀ ийца, лаллах тха юртара нах хиннаб уж, лаллах юрта вахав из, ши воӀ нане дар, аьлар. Ара ца боаллаш, моцал бадаш. ЦаӀ геттара дегӀа хала кӀалвиса вар, аьлар, моцал йолаш. ТӀаккха из ведра чу кхехка а дайта, чу диа хиннадар из. ДегӀа иштта моттигаш халаш, халонаш хилар, цул тӀехьашка цун нанас, хӀанз юрта тха цӀа баьха, баьхар уж нах. Цун нанас цу тха даь-вешийна боаккхаш хинна ловца хьо бахьан долаш са воӀ дийна висар са, аьле. Иштта хьадеш дола хӀама юкъара долаш, дӀа-хьа луш, иштта лелаш болча кегийча наха аз новкъостал дар бахьан долаш, кӀалхарбаьннаб цигара нах, дукха нах. Цига хинна доацашехь вайна из сурт бӀаргагу, боккхийча наха вайга из каст-каста дувцаш хиларах. Котъялар цхьан юкъа харцо, цаӀ ца къоасташ лаьхкар гӀалгӀай Сибрех. 13 шера мехках хьегаш, Ӏазап тӀа лаьттад вайна. Дукха адам делар, саг ца къасташ атта дезал хургбац цига. Брюшной тиф яха лазар кхийтта байракх нах. Из-м хӀама даь дац сона, кашамаш доацаш. Арикъи дӀабехкалга мара. Кашамаш да а доацаш, арикъи дӀабех. Доахан дӀадодар цига дӀагӀор. Говраш дӀайоха наьха цига дӀагӀор. Тха говраш ма йий, из ца кӀалбоахкаш нах бий ала, ца кӀалбоахкаш. Духхьанца дика хиннадир тхоца нах. ВаллахӀи дика бацар духхьанца. Цул тӀехьа дика хилар. Тхо дайзача, тхо нах долга ховш, дийша нах тхоца болга ховш, Ӏалам нах болга ховш, дика болга ховш, дика хилар цул тӀехьа. Бакъдар дийцача, балхаш дукха дар йоах, балхаш, ну, балхара хьадоагӀаш алапи, трудодень яхаш хӀама хиннад, хьадоагӀаш алапи хиннадац, гурахьа ялат чуийтача, ялат луш, хӀама луш, но цу гонахьа бахаш болча наьхага хьежжа мара таро моттигаш хиннаяц цар. Цар гурахьа доагӀаш долча ялата вижа дала хӀама хиннад царна, бакъдар дийцача, балха ах йиш йоацаш, могаш боацаш, боккхий нах болча наха хала положенеш хиннай, балха укх чу-м хьалуш чек хиннай, тӀаккха шера шо йисте даьча хьалуш ялат луш хиннад. Но хӀаьта цу кӀалхара бахаш бола нах шоаш къе баьхаб, тӀаккха яӀат бахараш моттигаш йолаш. ТӀаккха цу ахар хьадувцачох, эггара хьалха Ӏобаха ши-кхо бутт бий, особенно первый Ӏа дий цига Ӏокхаьча Ӏа. Цу Ӏа геттара чӀоагӀа бала Ӏайшаб цар, хӀана Ӏайшаб аьлча, из кӀалхарча наха кийчбаь хиннаб, е нах акха нах ба, е нах буаш нах ба, наха леташ нах ба, наьха положени яхаш, укх нахаца хьаувбоацаш, укх нахаца положени хургйоацаш, къиза болаш, йийхачоа хӀама хьа ца луш. Но вайнаьха дикал, вайнаьха цӀено, вайнаьха дог дӀахайташ тӀа кӀезига къахетаме бар йоахар. Хьа хьалучоа, долчоа дакъа дара, эггара хьалха вӀалла цхьаккха дакъана хӀаманна цхьаккха хӀама ца деш, хало хиннай цар. Бакъдар массаза котдоал, 1957-гӀча шера бокъо юха хьатӀайоал вай дай. Дай мехкагахьа берц 13 шу арахьа даьккха гӀалгӀай. Цу юхе почта йоаллар. Почта йоаллар, ер дика яр, почта яр. Из тхо Заттаки, ГӀазкхий килс хилча моттиг яр из. Шу чу латташ а ундур ма хетий сона хӀаьта. Дале а деций, цу почте чу вар тха къонахчун цу балха йолаш яр, бухгалтер балха йолаш яр. Цун сесаг йолаенна хьатӀаена аьлар цунга: «Фатима, — аьлар, — ела ма лелахь, — аьлар, — иштта ма хилалахь, хьо елхаш мо иштта корта Ӏочуодалахь», — аьлар. «Тхо а деха нах да шо, — аьлар. — Тхо дети деха нах», — аьннад цо. ТӀаена сона со хьатта аьнна. Учитель ма латтий со, сайна кӀада хӀама эца хилча. Е дӀаяхар из. Ворошилов ГӀагӀий Мухьмад шу велхаш вар. МӀараш сийнаеннай, борзаш сийнаденнад, са хьалдоалаш латт, Дала цу унах ма воаккхалва яхаш латташ тхо а да. Цига Ӏоэтта. Даьла латтар цу унах ма воаккхалва яхаш. Ворошилов велхар Сталин венна дӀаволлача хана. Из Сталин дӀаваьлча тхона ховра хоза тӀадоагӀаргдолга. Тхона режим тераш саг вацар цига тхо. Из вар даиман. Атта дар-кх венна дӀаваьлча, гӀадбига йиш яц моастагӀий, хьалба а бацар гӀалгӀашта кхача, хьогал йоае дацар хий. Харцо, къизал, шелал, моцал хала дар мехках къастарла, вай цӀакхаьчар ийша Ӏоажал, деха дац вай денала. ТӀаккха сона хӀанз дас хьадийцачох аз аргдар фуд аьлча, цох вай дийшача наха, вай дийшача наха чӀоагӀа хьехам баьб. Но официально хӀанз мо маьждиге ухаш, маьждиге хьехамаш деш, шамаш хала леладе бокъо хиннаяц, но сайран вӀашагӀкхийттача метте цар хьехам баьб. Цар хьехам баьб, хало, из хало бӀарга а яйтай, е къаман цхьоагӀо хила езалга, къам хила дезалга, цу дийшача нахеи вай боккхийча нахеи е къам меттаоттадаьд, хӀана оттадаьд хой хьона? Вай дӀа ца урдий, дӀа а ийна, хӀанз кхыдола къамаш санна дӀа а ийна, вай раствориться даь, дӀа ца далар, уж вай дийша нах, уж вай боккхий нах бахьан долаш. Цар диъ бийса Ӏа вижа волчура хьасамваьккха, хьо цар дӀайистхилча, цӀа доагӀалга, цӀагӀа Кавказ, цӀагӀа, цӀадаха цӀе дац, цӀадаха деза, хӀама де деза яхаш цар лоаттадаре, къам бӀех ца долийташ, къам бӀех ца долийташ, дӀа ца увтташ кхыча къамах. Кхыча къамах дӀа ца увтташ, вай цӀадоаладаьраш вай дай ба, вай дийша нах ба, дера хьийгад, къа чӀоагӀа ма хьийгад, къа мел доацаш чӀоагӀа ма хьийгад, къа, хӀана аьлча шоашта, шоай моттиг баха безаш, лела безаш болаш а, из юкъара моттиг лорае чӀоагӀа яьй боккхийча наха. Къаман юкъ йий, къаман юкъ лораяьй. Из ди дика дагадоагӀараш а болаш ба вайна юкъе. Мел лоархӀ де гӀозде хилар царна, дийца а бала магац царна. Дала дай мехкацара къаста дезаш ха ма йоагӀалва вайга.